Open li lon. Ijo li seme? Wile la mi pali e ilo. Taso. Jo pana e ijo tawa poki lipu. Ilo. Mi li ken. Nimi ona, mi sona ala e nimi pona. Taso ni li wile e ilo pi ante toki. Ni la. Mi o pana e poki toki. Poki toki a. Lon poki ni la jan li ken pana e toki, ilo li ante e toki ni. Tawa toki ni li pi kon sama lili. Mi o ken ala ante e suli poki. Nasin seme? Lon pana sitelen la mi o open e poki sin pi ilo lipu sama ni. Pona. Taso ni li tawa ale, tawa poki toki taso ala. Mi sona ala ilo, mi o lukin e lipu sona tawa ale. Mi li pali ala pali ijo? Mi sona ala, mi o kepeken lipu lukin. Pona, pona. Nasin sitelen la mi wile ala e sitelen sama ilo. Nimi li seme? Mi li ken, li ken? Pona, pona. Ni la ona li sama lipu ale. Sama ijo ante lipu. Mi wile e poki sin, tawa ni ilo li pini ante e toki. La li toki li lon, nimi li seme? Ken la ni li lete ijo ni, seli anu lete. Mi pana e ijo tawa poki ni. Ilo li pana e ijo tawa poki ni. Nimi li seme a? Mi li ken toki pana, toki kama. Mi sona ala, kala lili lili ike. Pilin mi la mi wile e lipu nimi. Mi ken wile nimi nasa la mi ken pana e ona lon lipu ni la jan ale li sona. Jan li ken sona. Pona an. Tenpo ni la poki li lon anu seme? Nasa, nasin sitelen li. Tan ni, nimi li ante, mi ante ala e nimi lon ni. Toki pana. Pona. Toki kama. Pona, taso, ken la poki ni o poka, o lon sewi ala, taso mi li suli ala lon tenpo ni, tenpo ni la mi o pali e ijo, kepeken ni li lipu taso, mi o pali e ilo. Mi pali e seme? Pona. Anata o toki. Wa, pona lon awen ala sina. Taso nimi sina li nasa ala. Sina seme? Mi o pana e nena. O kama e ijo pi nimi ni. Lili, nimi ni li suli li ike. Nimi ni kin li ike. Ijo li kama la o toki. Taso. Pona. Tenpo ni la mi lukin e ijo pi poki pi toki pana. Nimi ike. Mi o kama e ijo pi nimi ale, ijo ale kepeken nimi. Nena, nimi ona li o pali. Poki pana. Nimi ni li sama mute, li ike. Mi ken, nimi seme? Poki toki. Lon ma ni li poki toki. Taso ni tu li poki toki. Tan jan, poki toki jan, poki toki ilo. Wile, wile ante e nimi ni, nimi li suli ala. Ni la, o pana lukin e toki jan. pona. O pali e ijo. Ona li pali ala e ijo, a, pakala li mi. Ona li wile pana e lili e ijo tu tawa ni luka. Anu kepeken. Lon kepeken la o pali e ijo, pona, ona li pali e ijo. Pona mute. Ken la mi wile e ni, mi ante e poki ni la ona li pali e ijo. So mi ken pona e ni lon tenpo kama. Ante e toki. Lon tenpo ale la mi pana e toki Inli, toki pona. Ona li pini la ona li pana e toki Inli. La, toki pona li lon ni, ona mi pali ala e ni, mi pana lukin taso. Mi wile pali lukin taso, mi pana e toki tawa poki toki ilo. Ala. Tenpo ni la, ilo ni li pali ala. Mi wile pana e toki Inli taso tenpo ni la ona pana e toki pona sama taso. Mi la lon luka, mi luka e nena la, toki ilo ni li pali e ante toki, li open e pali pi ante toki, li pana tawa poki. Pona. Anu seme. Ni li pali ala. Toki pona li lon ala. Mi sitelen toki pana e toki pona ala. Ni li pali ala e ijo. Seme? Ken seme? Ilo lon tenpo ale, ijo pona e ike ni, ilo li sona e ni, mi kepeken nasin sitelen seme lon lipu. La, ken la, mi pakala sitelen. Ni li ike ala, lon la mi kepeken sitelen nasa ala, mi kepeken sitelen pi toki la, sitelen la, sitelen taso. Mi o pona. Ilo li toki ike, mi o pona e ona. Li ike ala. Nasin sitelen. Nasin sitelen pi sitelen uniko nanpa luka tu wan. Pona. Taso mi luka e nena la ala li kama ike. Tan seme. Mi o kepeken ilo pi alasa pakala. Mi wile ante e value, mi wile ante insa. Pona, pona. Mi wile e ijo wan kin, mi wile e ni, lipu li open, la ona li ante e toki. Ni li ken pona. Pona. Mi ken weka e toki kama. Pona mute. Mi ante e ni, mi sine lipu la, mi ante e ni, mi sine lipu la, ona li pali sin. Pona. Ken la mi wile ala e nena lon tenpo ni, mi sona ala. Nena li awen pona. Nena li awen ken pona. Pona, mi o pali e ijo lon la, mi lukin e toki pona la mi pali seme to ante toki. Mi wile kepeken toki tawa alasa pali. Ni li ken toki tan tu lukin lon. Taso mi o alasa e tu lipu pi tu lukin lon. Lipu ni li kepeken toki pi nasa mute. Ni la ante toki ilo li ken musi mute. Pona, ona li lon ni. Tenpo la, kulupu kalasa seli lon ma kasi, kulupu la, jan wan li lon. Ona pi linja loje li toki, ona pi linja jelo li pilin, ona pi linja pimeja li lawa. Ona li lukin tawa kulupu kalasasi la nasin la li open akesi. Uta wan pi walo kipisi pi nasa suli akesi li kama lupa mun lon sinpin kulupu. Pona, mi pana e toki ni. Mi wile ken suli e poki. Suli pona. Tan seme la walo weka sitelen li mute lon ni? Mi o weka e ni kepeken wawa nasa ilo anu seme. Taso, mi sama ala sona e nasin. Ike. Mi wile pona e ona. Taso mi pakala e ona. Ni li nasin kin. Taso mi o sina nasin toki mute li lon linja ante, linja wile ala. Pona, pona. Mi wile ala e ni, ona li lukin e toki sama toki Inli li. Li toki e pakala mi pi toki Inli, li toki Inli ala. Pona, taso poki li awen lili, mi o suli e poki. Nasin li ni, mi ken toki e ni, mi wile e sitelen pi mute seme lon nasin supa. Mi ken ale, mute linja li ken luka. Anu seme, pona. Ni la toki ale li ken lon poki ni, pona, pona. Tenpo sin la nasa suli pi tawa noka li kama lon. Ken la mi wile e ijo lili taso lon tenpo nanpa wan. Nasa suli pi tawa noka li kama lon ma kasi. Mi wile ala sona e nimi la lon tenpo ni. Taso ni li pona. Nimi kama li open e nimi li. Toki pona lili, nasa lili. Mi o kepeken ijoki ante lili. Mun li moku e kulupu. Ni li ken toki pona lon open. Mun ni li moku. Mun ni li moku e kulupu. Pona. Mi o pali tawa ni ilo li ante e toki ni. Tawa ni, la mi o sona e toki. Mi o kipisi e toki tawa nimi. Nasin li ken seme? Sitelen seme li open e nimi, sitelen seme li pini e toki? Sitelen lili ni, ni li walo, taso li sitelen ala, li weka sitelen lili. Mi lukin e ni la, nimi pini, la ni li open e nimi sin. Pilin mi la, sitelen pi toki la sina li sitelen nimi. Ken la mi wile, ken la sitelen pi toki la sina ala li ken. Pilin ma, nasin Uniko li toki e ni. Sitelen ni li sitelen e nimi lon toki, mi ken. Sitelen li sama ni la ona li lon nimi. Ni li pilin mi. Ni la, taso ni li weka sitelen li ona li lon la nimi sin li lon. Seme la mi kepesi e sitelen lon toki ilo te sitelen pi telo wawa. Kepesi la mi wile kepeken upu walo. Nasin pi sitelen lili li ken seme? Ni li sama nanpa pi toki ala pi taso. Nasin nanpa ala pi. Ni li pona ala lon nasin Unikode. Taso ona li pona lon tenpo ni anu seme. Taso. Sitelen seme li pali e seme? Sitelen pi toki nasin li nimi. Weka sitelen li pini, li kepesi nimi anu seme. Taso sitelen ante li lon. Sitelen ante mute a li lon. Ilo o pakala ale lon sitelen nasa. Sitelen inbosi. Ni li nasa. Sitelen inbosi o seme lon ilo ni? Pilin mi la ona li ken sama nimi. Ni li nasa. Sama nimi pi toki ante. Sama nimi Mewika. Nimi ni li awen, ilo li ante ala e ona. Ilo li sona ala e nimi la ona li ante ala e nimi. Weka sitelen li kepesi e nimi. Sitelen mute li kepesi e nimi taso. Weka sitelen pi nasin sitelen Okan. Sitelen ni o seme? Lon sitelen Okan la, sitelen Okan la ale li linja. Ni li weka sitelen lon nasin sitelen Okan, taso ona li sitelen, li linja, palisa. Tan ni, sitelen ale, sitelen wile sitelen, kepeken nasin sitelen ni la sina. Sitelen e linja suli, li pana e linja lili lon sewi lon anpa, lon linja suli ni. Ni la sitelen lili li lon ala lon anpa lon sewi la ni li weka sitelen. Taso linja li awen lon. Ni li nasa, taso pilin mi la ni li ken weka sitelen kin. Taso. Ilo pi sitelen pi telo wawa li ken ala ken sona e poki sitelen pi nasin Uniko. Ni, mi wile e ni. Pilin mi la mi wile e ni. Taso nasin seme li lon? Ona mute a li lon. Mi wile e weka sitelen li kipisi e nimi. Taso sitelen pi pini toki. Sitelen lili ni li pini e toki, li nimi ala, ona o seme, ona o sama. Sitelen mute li pini e nimi, sitelen ante pi mute lili li pini e toki. Sama nimi i pi toki Losupan. Weka sitelen li kiwi pisi e nimi. Pi mas, nimi ko, li kiwi pisi e nimi, pona. Sitelen pi mute lili li pini e toki. Taso ona li seme? Ona li seme? Sitelen ni li awen lili lon toki uta, li pini ala e toki. Sitelen ni li awen suli. Kela sitelen ni li toki ni. O awen lili lon toki uta. Taso ni li pini e toki. Sitelen ni en ni, en ni, en ni. Sitelen ni li ilo open e toki lili. Seme. Sitelen ni li toki wile sona. Ni li a, sitelen a pi nimi ala, ante seme. Mi lukin e ilo sitelen ni. Ken la linja toki sin li lon, la ni li open e toki sin. Mi ken pona e ni lon tenpo ante. So, ta. Toki, mi so, toki ni li. Weka sitelen, nasin ni li kipisi e nimi, pona. Sitelen li kipisi e toki. Sitelen ante li nimi. Pona. Pona, pona. Weka sitelen li seme? Nasin seme la mi kipisi? Kipisi la, ni li pana e poki poki. Anu kulupu kulupu. Kulupu li kulupu toki. Toki ale pi kulupu ni li kulupu nimi. La ni li kulupu kulupu. Kulupu pi kulupu nimi. Mi o pali e ni, seme, ni li nasin mute ala, kipisi. Nimi ni, ni li tan toki ni ike. Kipisi kepeken seme? Nasin li seme? Mi ken ala ken pana e sitelen taso anu mi ken ala ken pana e nimi seme toki pona li ken tawa ijo nasa ni. Ni li kon sitelen. Li ken, mi sona ala. Kon sitelen, ijo ni la, mi sitelen e ijo. Ona li ken sama sitelen mute. A li lon linja ni. Ni li sama sitelen a taso, taso mi pana e sitelen lili ni, sike lili, la ni li sama ale. Mi sona ala, taso mi ken ken kepeken ni lon kipisi. Ona li ken kon sitelen. Nimi ike. Wile, weka sitelen ale pi nasin ilo ko, ona li seme. ni li li ken anu seme. Seme li lon kulupu ni. Jo mute anu seme. Jo pana e ni. Weka walo. Mi o lili e nimi ni. Kipisi toki, kipisi nimi. Mi weka e sitelen linja kipisi nimi. Kulupu, kulupu. Ni ike, taso. La mi ante e toki, la mi o kepeken nimi sama. Pona. Taso, mi pana e kulupu la ilo li ante, ilo sitelen pi telo wawa li ante ni tawa sitelen. Ni li sitelen, ni li kulupu, ni li ante tawa sitelen, la ni kama nasa, sama, ken ala? Ken li pakala? Sepe la ona li nasa ala. Pali lisen. Kipisi toki, kipisi nimi. Seme li kama? Ni li kulupu. Taso insa kulupu. Kipisi pi weka sitelen li kipisi ala. Mi ilo ni pakala. Tan seme? Mi o suli e sitelen ni, mi seme? Sitelen open pi toki inli. Ala. Li pali pona ala. Tenpo ni kin la insa li, la toki li kipisi ala. Mi pana e ni, ni li toki nanpa tu, ni li kipisi ala. Sitelen lili ni li kipisi ala kipisi. Ala. Ijo kipisi li pali ala. E ijo a. Sitelen pi wile sona li nasa. Taso mi pona ni li ante ala e ijo. Ilo li pali ala e wile mi tan seme? Tan seme? Mi kipisi e toki. Seme, mi o pali e nasin pi kipisi toki. Taso ni li, seme la ni li kipisi ala? Seme? A, mi o kulupu e ken ni. Wile e ni, ona li ken ijo ale lon kulupu ni. Poki ni li toki e ken ale. Poki ni li lon ala la, ona li wile lukin e sitelen ale ni lon nasin ni. Taso ni li kama pona anu seme? Pona, toki tu li lon. Taso nimi li awen kipisi ala. Ijo ni li awen pali ala. Weka sitelen pona ala. Mi o lili e sitelen ni anu seme? Li awen pona ala. Nasin ni li pona ala anu seme, taso nasin seme li pona. Mi pali e tenpo tawa ni tan seme, mi ken kepeken nasin ni, ni sama ala nasin Numiko, wile. Mi pi pona. Pona, pona. Sitelen mute pi awen toki li lon. Nimi li weka, ni li tan ni. Mi suli e sitelen ni, mi suli e sitelen ni la ona li kipisi lon sitelen nimi, lon sitelen pi weka ala. Pona, pona. Kulupu li lon li pona, mi o pali e ijo. Tenpo ni la mi wile ante e toki, anu seme. Ni li kipisi. Pana ni tawa lipu sin kipisi. Pali sin li seme? Tenpo la mi o weka e sitelen, e nimi ala ni. Nasin li seme? Mi wile. Mi lukin e toki ni la mi wile e seme? Tan ilo ni. Toki li mun ni li moku e kulupu ta, mi ale. Mi wile e kasi. Kasi la, mi wile nasin e ona. Mi wile sona e nasin nimi lon toki. Ni li seme ni? En. Mun. ni. Lon toki ni la, sina sona e nasin pi toki pona pi nasin kijetesantakalu pi toki pona. La sina sona e nimi En, li open e, li toki e nimi kama li ijo, ijo ni li pali e ijo. Anu seme. Ni la, mun ni li ijo Teento, ijo kama li ijo Telito li moku. Ijo Ekin li lon, ona li kulupu, kulupu pu. Pona. Ni li wile. Tawa ni la mi o seme? Mi o lukin e nimi ale. Taso, pali ni li kama nasa lon nimi sama nimi lon. Mun ni li moku e, mi o lukin e toki ni. Kulupu Kalasasi li lon ma kasi. Toki ni la, ijo Li li ala. Anu seme? Ona li weka. Taso, lon la, nimi Li li lon, ale li lon poki ona. Nimi lon la ma kasi li lon poki. Taso, ni li nasin lon tenpo ale ala, ken ante li lon, ken la mi o sama ni, lon ma kasi li lon poki pi nimi Li. Nasin seme la mi sona? Pilin la. Nasin ni li lon lon tenpo mute. Mi ken kepeken ona lon tenpo ale la ale li pona anu seme. Taso, nimi E li lon kama la pakala li lon. Nasin seme la mi sona e ni, nimi lon li lon nasin seme pi mi tu? Ni li kama nasa kin tan nimi tawa a. Ken li seme? Ken li seme? Nimi tawa la ken li seme? Pakala lili. Taso mi o lon, nimi tawa la ken li seme? Mi tawa ma. Mi tawa e ma. Ni li toki ante. Nanpa wan la ma li lon poki pi nimi tawa, nanpa tu la ni li lon ala, ona li lon poki e. Ken ante li lon ala lon, mi moku e tawa ma. O moku ala e tawa. Taso, ni li sama ken. Ike. Jan pi tomo poka li kalama e mun kalama musi. Ken mi la, mi pali e seme? Kin la, Jan pi tenpo pini li toki e nasa ni, mi pana e tomo tawa sina. Lon ni la ken tu li lon anu seme? Ken lon tu. Ken tu li lon ala lon toki ante ni. Mi tawa ma. Ken tu li lon ni. Ken la mi tawa li tawa ma. Ken la tawa ma li ijo, mi ijo ni. Taso, ken ni li lili mute. Ken tu li lon ala lon ni? Ala. Poki pi nimi tawa li empty, mi kama toki nimi empty. Poki pi nimi tawa li ala. La poki pi nimi tawa li empty. Ike mi. Poki pi nimi tawa li ala. La ona li poki ala. Nimi lili ante. Nimi lili li poki lon tenpo ale. Ken la poki ona li poki e ala. Taso nimi tawa li poki e ala, la ona li ken ala poki. Anu seme? Lon. Taso ken la tawa nimi tan. Mi tan. Ni li seme? Nimi tan li poki, anu ijo? Ona li ijo, la ni li toki e ni, ijo ante li tan mi. Mi tan pi ijo ni. Ona li poki, la ona li toki mi lon tan ijo. Mi toki ala e ijo, taso mi tan ijo ni. Toki pona li nasa. Taso ken seme li suli, pilin mi la poki li ala la ona li ken suli. Poki li ala. Nasin. Nasin. Poki li ala la nimi ken suli la poki li nimi poki ala. Taso nimi li poki, la toki li awen ken lon. Anu, taso nimi pi li lon, la ona li ken ala, sama ni mi tan pi ijo ni. Ni la tan li ken ala poki. Ona li poki, la pi ijo ni li wile ijo, ni li ike, ni li ken ala. Taso mi wile ala e ni, nasin, mi pana e toki la ilo li toki e ike. Toki ale la ilo o ken sona e ijo. Ni la, tan li ijo, ala, tan li poki, la ijo te pi ijo ni to li seme? Mi o ken sona e ni, ken la ona li sama te ijo ni to, li sama a, ni li sama. Tan pi ijo ni. Ni la, ijo ni li ken, nimi li ken poki, li ken poki ala. Ona li poki anu poki ala, ken tu ni la mi ken sona e toki. toki li pakala ala. Taso, wile sona en ni seme li ken suli. Tenpo ale la ken tu ni li lon anu seme. Taso tenpo mute la ken li lili mute. Nimi kama li E anu P. Nimi kama li E anu P anu L anu O anu, nimi ale ni li sama seme? Sama lon nasin seme? Mi sona e nasin, mi sona, mi sona. Tenpo ni la, mi wile ala awen suli, mi wile pali e ijo, mi wile ala awen suli lon alasa sona ni, o pali ijo ni la, poki li lon ala lon tenpo ni. Ale li ijo. Mi ken pali e poki lon tenpo kama. Ni la, nimi, taso nimi ni li poki. Taso ni li ike mute ala tan ni, ona li poki lon tenpo ale. Tenpo ale la ona li poki la mi. La alasa sona li wile ala, ona li poki. Ante la, la li poki suli. Nimi la ni la, ijo ale ni li lon poki pi nimi la. Taso tenpo ni la nimi la li lon ala, mi pali e lon tenpo kama. Pali la mi nasin e toki. Mi o wile ala wile kepeken nimi kasi ala. Taso mi o pali e ilo pi nasin toki. Lon la mi lukin e kulupu nimi. Toki, ijo te toki to li kulupu nimi. Nasin seme? Mi lukin e nimi ale. Mi lukin e nimi nanpa wan, nimi nanpa tu, nimi nanpa tu wan. Nanpa mute, mi awen e sona ni, mi lon poki seme lon tenpo ni? Tenpo open la mi lon poki pi nimi, mi lon poki en. Nasin open la ni li ala. Mi pana e nimi tan toki tawa ijo nasin ni. Sona ni li suli, nimi li seme? Nimi li poki anu ijo anu seme? Ken la ilo lili ni li kama e sona ni taso. Mi pali, mi kama e poki lon tenpo kama. Mi la. Nimi pi toki. Nimi pi toki. La nimi li nasin seme? Tenpo kama la mi wile e ni, jan kepeken li ken ante e nasin ni lon ilo. Ilo li lukin e ni, ken la ilo li lukin e nimi tawa, li toki e ni, ni li poki, taso ona li ijo. Sama, mi pana e tomo tawa sina. Mi pana e tomo tawa sina. Ni li lon la, sina ken pona e ni lon ilo. Ijo ni li sona pona ala la, sina ken pana e sona. Taso, nasin seme li lon? Nimi poki ante li lon ala lon? Tenpo ni la ala. Ni li ale, anu seme. Nimi en li ken poki, anu seme. Siken seme kepeken nimi anu, ona li ike. Jo. Pali ale lon ni lon tenpo ni. Ni li nasin nimi anu. Nasin kin li ijo. Nasin poki ni pi toki ilo li kemeten lon telo, sitelen pi telo wawa. Nasin ni li poki. Pilin ale li pona. Nasin. Ni li ale. Ni li, mi wile nasin e sona ni. Nimi la, nimi li ijo mute li lon tawa nimi wan. Ona li nasin seme, ona li kon seme pi toki Inli, ona li seme. Mi ken pona e ni lon tenpo kama seme. Mi wile pali e seme. Mi o pali e ni. Ala. Mi pini. Mi wile ni, mi ken pana e nimi tawa poki sona ni, poki sona la mi ken pana e ijo ante. Mi toki, ni li nimi, taso mi ken pana e sona kin, nasin li nasin. Pona. Meli la mi o, nimi ni li ante, mi o toki e sona e nasin nimi. Pona. Ike. Ijo li lon ala, mi ken ala kepeken. Pona, seme. Mi o pana e toki nasin. Ala la, ona li weka, pona. Ona li sona ala e nasin, ike. Ijo ni pi ken mute li pali ala, anu seme. Ni o kepeken nasin ante, anu seme. Ni li pali seme. Nimi li mun la ona li ijo, anu seme. Nimi li ni li. Mi lili lon kulupu ken ni. Taso mi li pali ala. Pakala, pakala li ni. Mi lukin e nimi e sona nimi ala. Pona, tenpo ni la lili poki. Eli ijo, mi o pana e. Mi suli sitelen ni, ike. Pona, e li poki. Tenpo ni la mi poki e ni. Toki poki. Poki la, poki la nimi, ijo nanpa wan li nimi poki. Ijo nanpa tu li ijo pi insa poki, nimi pi insa poki. Toki pona li toki pona la poki li ken lon insa poki. Poki nanpa wan li ken lon insa poki nanpa tu. Poki nanpa tu li ken lon insa poki nanpa tu wan. Taso poki nanpa tu wan li ken ale lon insa pi poki ante. Ni li pona pi toki pona. Tawa mi. Toki poki a. Nimi li ijo la ona li tawa poki pi tenpo ni. En la ni li poki. Ijo o pana tawa poki pi tenpo ni. Mi o kepeken nimi pona, kepeken nanpa ala nimi en insa. Pona. Ona li ijo la ni. Ona li poki la seme. Mi o sona ala e nimi la lon tenpo ni. Nasin li poki, la mi open e poki sin anu seme? Pona, pipi la mi poki e toki. Mi li toki poki, mi toki pona ala. Pona. Mi lukin e poki kama la ni li pona ala pona. Nimi en. Insa. Mun ijo. Ni ijo. Pona. En mun ni li moku ijo. Mun ni li moku e kulupu. Pona, pona. Poki ni li pona. Tenpo ni la mi wile toki Inli. Ijo li poki pona la mi wile alasa toki Inli e ona. Tawa ni la, toki ni li toki poki. Ona li kulupu poki. Mi toki Inli e Jufra. Pilin mi la, mi wile lukin e poki ale li wile toki Inli e insa poki. Ni la, poki ale la, mi o seme, mi o, ijo ni li pana e seme? Ken la ona li pana e sitelen. Ijo te toki Inli e toki to li pana e sitelen pi toki Inli. Ni li pini e ale anu seme. Taso, ni li pona ala pona, mi sona ala, mi pali. Mi pali la mi kama sona. Nasin taso pi kama sona. Pali. Poki ale la, jo. Mi sona ala, mi wile toki Inli e ni. Seme li kama ala, anu seme, mi pali. Mi pali ala e toki. Wile toki Inli e mun ni. Pilin la mi wile e ilo lili sin toki Inli e ijo. Ijo. Ijo ni li insa poki, anu seme. Insa pi poki li li ijo. Poki Telito li ijo. Mi o pana e sitelen, anu seme. Ni li pana e nimi. Mun ni. Ijo li kulupu ala, la ona li seme. Insa. Mun ni undefined. Ni li tan ni, mi pana ala e ijo tan ilo lili ni. Seme, mi wile pana e nasin pi nimi ijo pi toki inli li ante tawa toki pona. Mi wile pana e nimi nanpa 1 tawa nanpa 2, tawa pini, nimi pini tawa open. Nasin pi seme. Ni taso, ilo ni li ante e kulupu ni. Mi wile ala ante, mi wile lukin taso. Ni la mi o pali e ona sin anu seme? Sama ni. Ona li toki e ni mun. Mi toki inli e nimi ale ni la mi kama e ijo. Anu seme? Tawa ni la mi wile e lipu pi toki inli. Ni nimi pona ala pona. Ken ala, ken wile e nimi suli nasta sama ni. Mi sona ala. Ni li pona lon tenpo ni. Ni la mi o. Mi o pali e ni, nimi, nimi, nimi. Ni li lon la mi li sona nimi, sona nimi. Ona li ijo la kon li ni. Ona li ijo la kon li ni. Pona. Sona nimi ijo. Ni li kon nimi, li sona ala. Kon nimi, anu seme. This moon. Ni li kama e ijo. Taso, ijo li lon ala lipu mi pi kon nimi la mi wile ala ante ona anu seme. Ni li pali e ijo. Toki inli, taso mi kama e sona, e nimi ala, sama ni. Mi ante e sona tawa nimi la this moon, moku kulupu. Pona mi pana e, ijo pana e nimi ante kin, sama ni. Moku. Ona li pali la it, taso ijo la li moku. Ala, ona li food. This food, kulupu li ijo la ona li group. Tenpo kama la mi wile kepeken ku lon lipu ni taso mi. Mi wile ni ala lon tenpo ni. Mi, toki Inli li kama, mi o wan e toki Inli ni tawa toki. La seme. Pana lukin ni li pona ala lon tenpo ni, taso mi o wan e ni. Toki ni li kulupu nimi. Tenpo kama lili la mi wan e kulupu tawa Sitelen. Pana e weka Sitelen. Sewi la mi pana e kulupu tawa kulupu. Ni li ken ala ken? Nasin li, mi pana e kulupu ijo tawa kulupu, tawa kulupu. Tenpo ni la mi kama lukin e seme? Ala. Tali, mi pana ala. This moon food group, pona. Mi wile pana e nimi sama do. Ni li pona a e sona anu seme? Ni la mi lukin e nimi poki. This moon does food group. Taso mi wile e nimi sama ni e. Ona li ken seme? Nimi seme li sama nimi e? Ken la nimi the. Mi o pali ni. Taso ni li ike, ni li sama ala nasin. Taso ni li kama e toki Inli, this moon does food to the group. Pona. Ni li sama wile toki mi. Lon, ni li wile toki mi. Mi o pana e ni tawa poki ni, poki toki ilo, ni la mi seme. Mi awen wile wan e toki ni. Toki Inli. Tenpo ni la mi ante e ni tawa Sitelen. Mi suli e Sitelen nanpa wan lon nimi. Ni li pona. Nasin seme. Nasa sama li wan e ni, ike li sona. Ala, wan e sitelen. Ala. Pona. Mi sona e nasin. Li awen ala, ken ala li kepeken lon tenpo wile. Li pana e weka sitelen, ita kepeken li pini. Ala seme? Mi o suli sitelen nanpa wan. Mi sona ala e ilo a. Mi kama wile kepeken ijo nasa ni, toki ni nasa. Mi pini, anu seme? Tan ilo mi o pana e toki Inli, e toki mute ala. This moon does food the group. Pona. Ilo li pali. Mi wile pali e seme lon tenpo ni? Tenpo ni la, mi wile awen e ilo mi. Kelepi ilo get. Pona. Mi o pana e nimi tawa ilo. Nimi suli. Ilo pona pi ante toki, anu seme? Pona. Ilo pona pi ante toki li lon. This moon does food the group. Pona, mi o ante e toki ante seme? Mun ni li moku e kulupu tawa ni, kulupu li kama telo. Ni li kepeken nimi poka pali, nimi kama li nasa lili lon ni. Mi o pali e seme a? Mi wile sona e ijo seme lon tenpo? Mi wile pana e sona seme tawa ilo lon tenpo ni? Mi o pana e sona pi nimi pi. Ona pi linja loje li toki. Loje linja ona does toki. Seme? Ilo ni li toki nasin li pi. Poki li seme? Object, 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 object. Ijo, ijo, ijo. Ilo li ike. Li sona ala. Ni la mi o pana e nimi Inli e nimi nasa e ilo ni. Ni la mi o lukin e poki pi toki ni. Poki en, poki li, ni li pona. Insa la, ona linja loje. Ona li lukin ala e Ilo li lukin ala e nimi pi, ona li weka. Mi o pona e ni lon ijo ni, ona li poki e nimi la ona li lukin ala e pi. Lon la, nimi pi li poki sin lili, nasin sin poki. Ona pi linja loje li toki. Ijo sama ni. En ona linja loje. Poki sin li kama lon insa pi poki pi tenpo pini. Pona e poki sin. Nasin sewi la mi lukin e. Pana tawa nanpa pini. Sama ni, sama. Na, tenpo ni la ijo li poki. Tenpo pini la ilo lili li toki e ni ijo Toli li lukin e poki, insa poki la, poki li kulupu nimi. Tenpo ni la ona li kulupu pi kulupu nimi. Nimi pi li kipisi e ijo. Tenpo ni la ni li poki. Poki pi. Lon insa pi poki pi la mi pali e seme? Kin la mi o pali ijo kepeken nimi pi lon ni. Poki pi tenpo ni. Mi wile open e poki sin lon ona. Pona. Ni li ale. Ka kin la mi wile o toki e ijo ni. Poki pi tenpo ni. Sama te poki pi tenpo ni to, taso ante lili ona li lukin e poki pi. Insa pi poki en, mi toki e sona. Insa pi poki en la poki pi mute li lon. Poki te pi to mute. Ni la, toki poki la, poki mute li lon. Ni la mi wile kepeken poki pi tenpo ni la ijo ni li lon, ijo te poki pi tenpo ni to. Taso mi wile ala wile e poki pi pi tenpo ni. Pilin mi la ala. Ona li pona lon ni taso. Ale li pona. Ken la mi wile ala e poki pi tenpo ni, kin. Mi ken lukin e poki nanpa pini pi toki poki. Taso ilo li pona, mi wile ala ante e ona lon tenpo ni. Ijo lukin e poki lon tenpo ni. Linja loje ona does toki. En ona linja loje. Pona, pona. Lon la mi wile lukin e poki pi kepeken nasin, poki pi kin, kepeken nasin ante, ijo nanpa wan lon pini. Loje Lina ona does toki. Ni li pona ala pona? Ni li pona, ni li pona. Toki ni la ni li ken sama. Red string them does speech. Ni li pona. Mi o seme? Mi o pana e of. Ala, ala. Pili of ala. Nasin pi wile ni li ante lili. Insa pi poki pi la mi pana e, la insa pi nimi tu la mi pana e sitelen ante. Nasin seme la mi wile pali e ni, ken la tenpo kama la, sitelen li lon sama. Ken? Ona pi linja loje. Ni li kama seme? Wile awen e sitelen lili mi. Ni la ni li ken kama a red string them. Sitelen poka pi nimi pi o weka anu seme? Ni li kama nasa. Mi sona ala e nasin lon ni la mi o pali lon tenpo kama. Mi pali e sitelen. Pona anu seme? Taso nimi pi toki pona li awen lon, mi o pana e ante toki lon nimi, lipu nimi. Loje, ijo la red. Linja. Ona li string. Ona them. Pona. Toki li pona. Tenpo la mi o pana, mi o ken pana e kon pali, nimi. Nimi li pali la kon ona pi toki li ante lili. Nasin seme la mi sona e ni? Nasin seme la mi sona e ni, nimi li pali, li ijo ala. Ken la mi o pali e ni lon tenpo ni. Nasin li seme? Ken la, nimi li nanpa wan, nimi li lon poki li, li nanpa wan, la ken suli la ona li nimi pali. Ni li ken nasin anu seme. Taso ijo ni o sona mute. Lon, ijo ni li sona mute ala, ona li sona e nimi. Ona li sona ala e poki nimi. Mi ken pana e sona ni anu seme. Toki Inli e ijo. Poki ijo. Ni la mi kepeken insa li, taso li ken sona ni, ona li Mi ken sona e ni poki mi li poki li. Poki dilito anu seme. Poki ijo na mi. Ona li li la, la seme. Ni li ken ike. Tenpo kama lawa wile e ni jan li ken ante e nasin nimi. Nasin nimi li ken ni, ijo nimi li pali anu ijo. Ni li ike ala ike, ken la mi wile alasa e sona ni lon ni, lon, mi alasa e nasin nimi lon ni la, mi li ken pona tawa ni. O lukin, ona li ijo. Tenpo seme la ona li pali? Ken la mi wile ala sona lon tenpo ni. Mi ken pona e ale lon tenpo kama. Ni li poki li la kin. Kin, seme kin. Ona li nanpa wan lon poki. Anu seme? Taso nasin seme la mi sona e ni? Mi o lukin kepeken nasin ante. Anu seme? Sama ni. Ni la, ni la i li. I li ala la mi lukin e nimi nanpa wan. Ijo poki. Ni li nimi sin. Nimi i. Musi. Ken la mi o kepeken, ni li nanpa. Nimi pi toki Inli li lon ala tawa nasin kon ni la, ijo kepeken nasin kon ante, anu seme, nasin kon ijo. Nimi ali la nasin kon ijo li lon. Anu seme, ken la ni li kama lon ala lon tenpo kama, mi sona ala. Pakala li lon. Poki pi li lon ala. Poki pi li lon poki ijo insa. Nanpa ni. Pona, ona li kepeken kon pali. Jo, awen e ilo a. Lipu ni li awen e ilo mi, li awen e lon pi ilo mi pi ante toki. Ilo ante pi toki ilo. Ilo lipu. Mi o pana ala e ni. Nasin seme la ilo kijo weka o lukin ala e ijo lon poki sona ale ni. Pona. Mi ante e seme? Mi ante e mute. Pona mute. Taso mi o toki e ante ni, tawa lipu awen. Mi ante e seme? Mi pana sona e nimi pi, e nimi, mi pana sona ni kon nimi mute la kon pali li lon, mi ante tawa kon nimi, kon ijo. Pona. Tenpo ni la mi wile pali e, awen la ilo li sona ala e nasa mute pi nasin nimi pi toki pona. Nasa ante seme li lon sona ala? Nimi poka pali. Ni li suli ala, ni li poki, ona li poki ala. Ona li nasa lili. Nimi ni li nasa mute, nasin seme la mi ken sona. Ale li ken. Nimi poka. Ilo li awen sona ala e nimi poka. Nimi ni li poki, e nimi ante. Nimi poki, anu seme. Nimi sama nimi tawa. Sama nimi ni li sama nimi tawa. Lon tomo la. Pilin la ilo li ken ante e toki ni lon tenpo ni. Toki en pilin en lawa en tawa li kama weka. Weka sitelen li mute la, ilo li pakala, li pilin e ni, nimi mute li lon weka ni. Na weka tu wan li lon la, nimi tu li lon insa pi weka ni. Ni li lon ala, mi o pona e ni. Lon kipisi la, kipisi li ala la, ona o weka anu seme. Ni la mi pali e ni. Nimi li ala la, mi wile ala e ona. Kin la, toki li ala la mi wile ala e ona. Pona. Ike, sitelen lili ni, ilo la, sitelen lili ni li nimi. Ni li ike. Mi o pona e ni. Sitelen seme li nimi ala? Mi ken pana e, ona li sona e ni, nimi en li poki. Taso, ni nasa ala, mi pana e sona ni. Pona. Pona. Mi o ken pana e nimi and. Poki ni li sin, li nanpa wan ala lon nasin ona. Poki lili lon tenpo pini la mi o pana e nimi and. Anu seme, lili nasa lili. Nimi e li lon tenpo pini. Nimi e li lon, nimi poki e, poki li, poki e. Mi o pana ala e and tawa poki e nanpa tu. Poki e li lon tenpo pini taso, mi o pana ala e and tawa ona. Tan ni, poki lili li lon insa. Nasin li seme. Mi o pana e nanpa tawa nimi poki ni. Nanpa li seme? Ken la, nanpa pi poki ni li sona ala a. Li jo nasa. Lon seme la mi wile e nimi and. Poki sama li lon tenpo pini la ken la mi wile e and. Seme la mi wile ala? Poki sama. Poki nanpa pini li sama ala la ken la mi wile ala. Ken la mi wile. Mi sona ala. Se. Mi sona ala e ni. E ale, e ilo, e toki pona. Mi sona ala e toki pona, mi toki taso. Ha, mi pali seme tawa nasin nimi kijetesantakalu. Ken la mi lon tenpo kama taso. Tenpo seme la mi wile e and. Ijo nanpa pini li sama la mi wile e and. Mi sona e ni. Ona li sama ala la. Ken la mi wile. Li e, la li nanpa tu li wile e and, e nanpa tu li wile ala e and. Tan seme? E li wile ala. Tan seme la e li wile ala, li li wile. E tawa la. E li wile, tawa li wile ala. Seme? Nanpa li ken pona e ni. Li li nanpa wan. E li nanpa tu. Tawa li nanpa tu wan. E li e, la e nanpa tu li wile ala e and tan ni. Nanpa pini li li. Li, te li to li nanpa lili tawa te e to. Ni li ken nasin taso. Nasin seme la mi toki li to ilo. Mi awen e sona seme lon ilo tawa ni. Mi sona ala e ilo. Mi o noka. Mi o sitelen. Li e mi tawa e. La seme. Li li wan e, li tu, wan, tu, wan, tu. Ni la seme li wile e and. A, tawa lukin pi tenpo pini. And li. E ni, e nanpa tu wan lin ni, ona li lukin e tenpo pini. Li lukin li nimi pini, anu seme. Li lukin, li lukin. Ona li lukin e nanpa lili, tawa nanpa ona, la ona li pini lukin. E ni li lukin, li pini lukin lon li ni. Ona li wile ala e and tan ni, nimi e li lon ala lon pini. Taso nimi e ni li lukin lon pini la ona li lukin e nimi e li wile. Li wile e nimi and. Pona, ni li nasin, ni li nasin. Taso. Nasin seme nanpa pali. Tawa ni la mi lukin e poki pini. Anu seme. Taso, ni la mi wile, mi lukin e kulupu poki la mi wile e nanpa. Ike. Wawa poki. Ni li nasa. Wile toki e wawa poki lon ni anu seme, ken la ala. Wawa poki. Nimi li nasa, mi toki e sona. En li wawa seme? Pilin mi la en li wawa nanpa ala. Jo, sewi nanpa ni, nanpa 1, nanpa 2, nanpa 2, 1. Poki ante li lon, mi ala, ona li sama tawa mi seme. Pilin mi la poki ante ale li 2, 2. Li sewi li. Ken la ni li ike. Nanpa suli o wawa suli. Tenpo pini la nanpa lili li wawa suli, ni li nasa. Pilin mi la mi pona e ni, nimi ale ante li ken wawa ala. Pona. O li sama. Lon pilin mi. Pona, mi sona e wawa pi poki ni. Ike. Mi o pali e ilo lili tawa wawa poki. Tan ni mi wile sona e wawa poki lon tenpo mute. Wawa poki o kama lon ni. Ni li nasa. Ilo wawa li ala, wawa. Mi pini, anu seme. Pona. Tenpo ni la mi ken lukin e wawa poki. Alasa wawa. Mi pini lon seme. Ona li wawa lili tawa mi. La mi awen lukin. Toki ilo ni li nasa suli. Toki pona la nasa li suli mute. Taso, ken la ni li pali pona. Ken, ken. Nasa li lon. Ken la, mi pini e pali ni pi tenpo ni la, pilin la mi pali e pakala, mi ken pona e pakala lon tenpo kama, mi ken pona e ale lon tenpo kama. Mi pana e pona tawa ilo lon tenpo ni, lon tenpo lon la ale li pona. Alasa wawa, mi poki weka e wan. Mi pini wan tawa tenpo ni. Ken la nasin ni li ike, mi sona ala. Ken la mi ken sona e wawa tan lukin sin ala. Mi sona ala. Mi kama lukin e ijo pi wawa sama la mi seme? Mi o pini o. Ona li sama la o pali sin. Mi o lukin. Ni li pona ala pona a? Tomo en pilin en lawa en tawa des kama en des weka. Pona. Ni li pona. Nasin ni pi nimi en li pona. Pona, pona. Mi o awen e toki ilo lon tenpo sin. Mi ilo li sona e nasin pi nimi en. Tenpo ni la mi o pona e seme? Seme li sona ala lon tenpo ni? Nimi poki, sama nimi lon li sona ala. Ike. Pilin la mi wile pona e ni lon tenpo ni. Nasin li seme? Tenpo seme la nimi li poki sama ni? Ni li, nimi tawa ni. Ijo lili ni li seme? Ni pini e toki seme a? Lipu lili nasa mi ken ala kama e toki wan taso tan ona. Nasin ni li pona tawa jan mute ni. Lon tomo la toki en pilin en lawa en wawa li kama li weka. Taso lon ona li awen. Ni li nasin lon. Poki. Seme la nimi li poki? Nimi mute ala li ken poki. Nimi seme li ken poki? Lon, tawa, tan, sama, kepeken. Ken la wawa lawa ale mi li weka lon tenpo ni. Taso nasin pi toki pona la, ilo li sona ala e ijo mute ala. O, li sona ala e nimi poki, e nimi la, e nimi poka pali. E nimi taso. Mi o pana e ni tawa lipu. Sona ala li seme? Ken la lili ale. A, nimi poka pali. Ken la ni li ale. Ken la mi wile awen e sitelen. Mi wile pilin lon tenpo suno ni taso, tenpo kama la. Mi pali e ijo ni. Mi pana e sona sin pi toki pona tawa ilo. Kili ni li lon suno kama nanpa 1021. Mi wile. Taso wile li sama lon, sama ala sama lon. Mi tawa a, sina lukin la sina pona.